Khangnote kim nai lo hi hang. Khangnote kim nai lo hi hang. Khangno hun ciangin ah khangnote hun zat ding hi. Khangnote vive ding hi hang. U Ham divine service nei hi hang. Divine service ah ei khangnote tang kha lo hi aw. I tatkhak ding tu hun sung ahi ve. Ok. I tatkhak ding tu hun sung ahi ve. U Hamte tat hun ding om a, u Neute tat hun ding om hi. U Neu. Tel theihna uh a u Neu. U Hamte tat hun om, u Neute tat hun om. Ei u Neute pawl pai ding uh teh. Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang. U Hamte ni teng a na ngai hi uh a sa kei phial zaw na ngai ding uh hi lel. Phial sese na. Tua ahih manin ah hih i tenna leitung a sawt loin cim ding hi lai ve. Gal le sa hong tung ding a sawt lo a tungah galpi nih, galpi thumna hong tung dek ta. Nidang ciangin ah tua mai-ah ka ding lo maw, ai ding Pasian min thupha maw. Kisik na kong hi ei guai. Tua manin ah ngaikhawm sa in ah a sawt loin leitung cim ding hi. Cih tawh Pasian min phatna nei ziahziah nuam hang ei. Amen. Sa ziahziah ding hang ei. Ang san tan na leitung, sa lo in kisia ding hi. Zinna pil ding a, mualte cim gawp ding hi. Khuaphia van kingin kekkhia ding a, mi gilote lau in si bup ding uh hi. Tua ni hun ciang koi-ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? Hiam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? Topa thuzak nopna kialpi hong tung ta ding hi. Kialpi hong tung ta ding hi. Hehpihna kong kikhak minamte kap ding hi. Minamte kap ding hi. Thuman na zon hang mu kei nite. Na zon hang tu mahmah in kikhel bawlap lai nite. Kikhel bawlap lai nite. Aw tua ni hun ciang koi-ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? Gimna nam sagihte, gimna nam sagihte, leitung hong kibual ding hi. Tuite sisan suak in, sisan suak in, nisan hong kangtum ding. Pawlpi man lote buai gawp ding a, man lote buai gawp ding a, Armageddon galpi hong tung ta ding hi. Galpi hong tung ta ding hi. Aw tua ni hun ciang koi-ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? I pawlpi dawite'n do, i pawlpi dawite'n do, na innkuante hong zang ding. Na innkuante hong zang ding. Tuucing gina lote, tuucing gina lote, a kha lian pen hi ding. A kha lian pen hi ding. Lau ken, vantungmi in nang hong cing ding. Vantungmi in nang hong cing ding. Khazih pawlte gualzo ding te hi. Gualzo pente hi. Teng ziahziah ni guai. Aw tua ni hun ciang koi-ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong bukin na ci zaw diam? A hong gente ngai dih ve. Topa thukhenna hong tung takpi ding a, hong tung takpi ding a, a hong tung hak ding a, van kekai in hong zekai nawn lo ding hi. Hong zekai nawn lo ding hi. Aw tua ni hun ciang koi-ah na om diam? Tatsa mi siangte tawh Topa na dawn ding hiam? En ngam loin mual le suangte hong bukin a ci zaw dia. Hangsan taka tho nong ding galkap kisam hi. Nang zong pai lo ding maw? Nang zong pai lo ding maw? Nang za kha lo maw? Nang za kha lo maw? Manlang takin pai in. Manlang takin pai in. I gen khia ve ni. I gen khia ve ni. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu ading kipia teng hong pai mek un. Midangte min piak hi ut lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu na galkap dingin nang zong hong sam hi. Jesu na galkap dingin nang zong hong sam hi. Nisim naisim amah tawh pai khawm ve ni. Nisim naisim amah tawh pai khawm ve ni. Hong nusia ngei lo ding. Hong nusia ngei lo ding. Hong cing tawntung ding. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu ading kipia teng hong pai mek un. Midangte min piak hi ut lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Gammang mite khuamial sungah kiko uh hi. Gammang mite khuamial sungah kiko uh hi. Tuate honkhia dingin Jesu hong sawl hi. Tuate honkhia dingin Jesu hong sawl hi. Manlang takin pai in, va honkhia ve ni. Manlang takin pai in, va honkhia ve ni. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu ading kipia teng hong pai mek un. Midangte min piak hi ut lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu a galdona sauvei nawn lo in zo ding. Jesu a galdona sauvei lo in zo ding. A mite hong khawm ding. A mite hong khawm ding. Hong kigualsak ding. Hong kigualsak ding. Kham lukhu hong pia ding. Kham lukhu hong pia ding. Khuapi kongkhak pan. Khuapi kongkhak pan. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. Jesu ading kipia teng hong pai mek un. Midangte min piak hi ut lo maw? I captain Jesu hi, lauhuai peuhmah kei. I thuhang lai pai ni, e huai kham note. I nuntakna Pasian Topa Jesu i nuntakna kisam hiam? Ei bek tawh na i sep sawm a, ei pilna, ei siamna bek tawh na i gel a hi leh piang napi in hamsatna tampi tuak ding hiam? Ahi zong Topa tawh tonkhawm in Topa deihna bangin i nuntak leh Topa tawh na i sep a, Topa tawh i gelkhop leh na i na i masuan khempeuh ah i mazang ding a, Topa deihna bang bekin ma kitun bek ding hi. Tua ahih manin i omna khempeuh Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh omkhawm leng mun khempeuh nuam hi cih tawh Pasian min phatna hi a. Amaute ngaihsun kawm in, limtakin, sa hiamhiam ding hiam huai. Topa a omte dingin bangkim a Topa a omte dingin bangkim a hau. Itna zong itna lian semsem. Itna zong itna lian semsem. Zawnna zong hauhna thupi pen. Zawnna zong hauhna thupi pen. Topa a neite a ding. Topa Topa a hong om ciangin. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa na siangah hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Sum le pai pilna siamna le sannate. Sum le pai pilna siamna, sannaunate. Man nading om lo na om loh leh, om lo na om loh leh, hinna khempeuh sang a manpha zaw. Hinna khempeuh sang a manpha zaw. Topa na om leh nuam hi. Topa na om leh nuam hi. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa na siangah hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Topa na omna nuam. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi, Topa na siangah hong om hi. Nang tawh tonin pai leng, bangkim a muanna Topa na omna nuam hi. Tua mah dingin ah, hamsatna, gentheihna tuakin ah, i om a i tuk phial zongin Topa in hong itna kiam lo in ah, Topa in hong ngaihna kiam tuan lo a, ka ta aw ci-in ah hong phongin a liangko tungah hong pua in eite hong paipih veve hi. Laphuak siamten bang na ci hiam cih leh, genthei in hamsa in lampi ah na tuk phial zongin nang hong don nuam lo, nang hong en nuam lo mi tampi tak om mah ding hi. Ahi zongin Pasian in hong it ma in, ang sungah hong pom in, a liangko ah hong pua in, ka ta aw ci-in ah hong sam in, tuni ciang dong hong sam hi. I nuntakna kingaihsun ding hi hang. Khat veivei hamsatna i tuah tak ciangin a lukhu tunga khu, a lukhu tunga ling khu Topa Jesu hong ding hi hang. Amen. Gentheihna i tuak zong Topa in, na lawm na gual in taisan zong Topa in nang taisan lo hi. Tuni ciang dong Topa in nang sam lai. A liangko tungah hong pua nuam in, nang tawh tonkhawm nuam hi. Topa min phatna nei ding hi hang. Amen. Migilote bawlsiat thuakin, migilote bawlsiat thuakin, sisan naisan tawh kidim in, sisan naisan tawh kidim in, muh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Lampi ah om. Siampi lianpan hong muh ciangin, siampi lianpan hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, tawnin hong paisan a, Levi mipan zong, Levi mipan zong don loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik dih. Sanggam aw, lungngai kik dih. Simmawh bawlsiatnate thuakin, muh ding nei lo lampi ah na puk hun ciang, na muanten hong kimuhmawh bawl, na lametten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Thupi a bawlsiat thuak hi, liam le pai in i buk ciang, aman hong phong in, a liam ko tung hong pua hi. Meimut sung kal nangawn in, vantung mite in nang hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimin tawlin na tuk hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, dahna meipite hong tanpih ding. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak hi, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Na nat ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang tha hong khauhsak ding. Na lungkhamna khuampi khempeuh, lametna kongpi suaksak ding. Na galte mai-ah, na galte mai-ah hong pia ding. Gualzawhna hong pia ding. Oh, tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuak hi, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Lampi ah bawlsiat thuak in, liam le pai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Kiamna nei ni. Van a sang bel na om kote biak Topa Pasian, Topa, zingsangin ka thungetnate nong dawng a, Sabbath School hunte banah Topa, sun hun divine service te zong manin, Topa, a kizom suak in ah, tuni tak in ah khangnote makaihna tawh AY hun khat nei thei dingin hun pha khat nong piak manin ka nuam uh hi. Topa, na mainuai ah hong kun mimal khat ciat thupha hong pia inla, hih AY hun sungah ka gel ding thu khempeuh uh Topa, nangma kithuahpihna ahih theih nadingin na Kha Siangtho tawh hong ompih in. Ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong nong ompih ding deihin Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khangno teng i vekpi in dingin ah Singpu makaihna tawh AY ngimna ci-in, tu kik lo in ah, khangnote thupha piakna Pastor Lian Pau in neisak leh ci-in a cial hi ni. Vekpi in khangnote ding ni. Ewai ngimna. Lungkham hun sungin. Thubulphuh. Ewai kamciam. Ka zui ding hi. Senior kamciam. Topa ka itna tawh. Ewai thukham. Ewai thukham in kei a dingin zingsang biakna nei ding, thuman ding, kumpi kem ding, rak siam ding, nangmah min thu mang ding, biakinn sungah pai khiankhian ding, lungsim sungah la sa ding, Pasian sawlna pai ding. Ka le, thu ngaihsak ni, na kihum un. Ka nuntaknate hong bawl hong piangsak hong it Topa, tun hiah khangno teng na mai-ah hong ding uh hi. Topa, nangman hong lawnsak in, a lungsim uh hong lawng inla, a ngaihsutnate uh nangman hong siangsak in, amau kamciam mah bangin Topa a tangtun theih nadingun cidamna ludamnate zong hong piaksak in, a mailam uh na honsak in, nangmah zat theih dingin nangman hong tathiamsak in. Hih hun nunungah leitung bei nadingin Topa aw, amau teng pilna siamnate le amau thatang zungtangte khempeuh le a hih theihna khempeuh nangma gamzai nading le nangma min phat dingin hong zatsak in. Tu laitakin Topa aw, khangno teng khempeuh a maban uh om hi. Sangkah ahi zongin, a kah lo ahi zongin, amau mabante khempeuh thupha na pia inla, na ompih in, na mazangsak inla, nu le pate lungdamsak in, pawlpi a ding khantohna hi-in, Pa Pasian aw, nangma zat theih dingin nangman thupha hong piaksak in, a kitangsam khempeuh nangman hong gelsak in, kong ap uh hi. Topa, nangman hong sang in. Topa Jesu min suangin hih hong ding khangno khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, hong sang in Pa Pasian. Amen. Ewai ngimna cih loh sawt lo zawzen hi na ko. Ewai hun na nei zo nai lo e. In ka biakinn uh lemlohna tuamtuam tawh cinin na nei zo nai lo kai ciang vua, mangngilh gawp kei dedek. In, no hih tengah ewai na neu hiam bel thei lo. In na neu na guai nei maw? Aw. In, ewai bang zat loh sawt lo zen inah kiciang gawp dedek ei. In kithei, hong theisiam un ci, kithum na mang tunah Pasian min phatna, a su raw, a su caw ci dia. Pa Su Tawng kiang pan Pasian min phatna nei nin, tua khit cianginah dotna le dawnna, a ni nuamten hun, dotna le dawnna pen hun nih in khen ninah, hun sau lo inah, thum le li khawng tua a masa a dong nin, tu ciang a kikah khatvei hun la kik ni maw? In, na kiging unla a tom theithei, a cik vilvel, a tom, a thupi mahmah na sak teuh, na ngaihsun kawm khol un cih hong zasak nuam ngei. In lai hong hawm nu ngei mite, i dot nopte. Lungdam mahmah ei. Tuni la sa kha ding nuam mahmah ing ei. In, a nung nipi kigin in zong khat vei sak in hih Sia Mangpite tawh ka gospel paina ua San No tawh a sa dinga ka kituh pianpian lau hi na. Kei zong ngah lai ing. ka ngah lai khat hi na, hoih ka sak mahmah uh hi na, Pasian nasem mite a dingin maw, thapiakna khat cih, ya, Tulsa Lawm Sum Mung i phuah hi na, tua hong sa nuam ing. Palai ni tungsun ni bang tum diaidiai e. Palai zai thahat lai Topa ding. A lian mahmah gupna a thei nai lote kiangah genkhia ding nang le kei mawhpuak ahi ve. Kei pilna siamna bangmah zong nei lo, sum le pai kicinna zong nei lo. Ci kha ken kisik nite a hun om lai-in sem hi. Nasep thei lo hun zan hong tung ding hi. Kumpite kumpipa, tote Topa hi. Mite na a sem ding hi lo hi hang. Gensiatna, cilphihna, zahkonate na tuah ciang, thuak dan siamin na thupha ding ahi ve. Kei pilna siamna bangmah zong nei lo, sum le pai kicinna zong nei lo. Ci kha ken kisik nite a hun om lai-in sem hi. Nasep thei lo hun zan hong tung ding hi. Kumpite kumpipa, tote Topa hi. Mite na a sem ding hi lo hi hang. Gensiatna, cilphihna, zahkonate na tuah ciang, thuak dan siamin na thupha ding ahi ve. Kei pilna siamna bangmah zong nei lo, sum le pai kicinna zong nei lo. Ci kha ken kisik nite a hun om lai-in sem hi. Nasep thei nawn lo hun zan hong tung ding hi. Kei pilna siamna bangmah zong nei lo, sum le pai kicinna zong nei lo. Ci kha ken kisik nite a hun om lai-in sem hi. Nasep thei nawn lo hun zan hong tung ding hi. Nasep thei Thih nawn lo hun zan hong tung ding hi. Amen. Eite pen lungnuntak a nungta dingte hi lo hi hang. Topa'n man nei dinga, aman ama nasem dingin i pilna siamna nei keng ci lo in ah, i hih theih sunsun, thunget theih bek na ahi bek zongin ah, i siam lohna, i cin lohnate cihcih lo in ah, i hih theihnate tawh Topa'n ah a sem dingin ah, i zakla tungtawnin i mal nuntakna Topa'n hong hopih ta hen. Tu-in ah, dotna le dawnna, lai nong khonsak kik uh dia guai. A omna, a omna ci. In, Ken nei ing ei. In at man keng in ah, i siate ka don dom giugiau. In, tatkhiatna tangthu sung hi ngel hi cing in cian nawn keng bang bu pen hiam. In kamsang nun i Topa Jesu sih ma, Topa Jesu thawhkik ciang a thote lakah Topa Jesu sih ma a misi khempeuh pa hi ci khat a genna khat za ngei ing. In a hianga Lai Siangtho mun khat ah lah tu dongin ah David te zong vantung tungna David han zong om lai hi ci khat. Tua om maw, tua tegel saikak ding khat hong hihsak hen la. Tua le First Thessalonian a lian 4 a neu 13na a, tua simsuk le hang to, Paul in ah Thessalonica te lai a khakna misite thu na theih loh ding deih keng a ci om hi ven maw. Tua ah Pasian in mi siangthote hong tonpih dinga, in Manglai in bring tua kiat hi ven maw. Hong tonpih dinga, ei a om lai leitunga omte tawh vantung, Pasian in mi siangthote hong tonpih in ah a om lai leitunga te tawh vantung kahkhawm ding hi hang. Tua pen, hih pen pawl dangte tawh i kilamdanna le i upna tampi te a kilamdanna ahi teh, tua hong tonpih ding a cih pen bang a gen nuam a, tua kamsangnu gen vantung tung khinsa mi siangtho a cihte pen a vek un ah Topa Jesu sih ma mi siangtho si khempeuh hiam, tua i kile pawl khat hiam, in hong tonpih ding a cihte pen kuate hiam cih khat. Khatna Topa Jesu, siamang in nana kiging in la. Topa Jesu a sih laitaka han pawlkhat kihong in a mite a tho nai lo. A hiang a sih teh a tho, hong thawhto teh honkhat tho. Kua zah tho a, kua teng tho hiam kithei lo. Tuate in, tua pen kamsangnu in zong a genna, kei bang za nai kei ing, mi bangzah tho a, kua teng hiam cih maw. A hiang kimpu dotna ah pen Jesu sih ma khempeuh tho a nang za maw. Tua hi lo. Jesu hong sih laitak, a zozo hi a cih laitak, han kihong, han pawlkhat kihong. Tuate zingsang hong thawhto teh, tua a kihong teng thoto in, mihonpite kiangah khuasung a lut in, Jesu a tho hanga ko a tho hi ung ci-in hilh gen uh maw. Tua teng tawh van kah hi cih, tua khat maw, a kahtoh te kahpih hi ding hi cih. A hiang Mangmuhna sunga upa 24te kuate hiam kithei lo. In tua pen upa 24te pen tua Jesu thawh a thote hi ding hiam kici. In, khang khatah mihing nih ta khawng tho a hiam ci-in. Cihnopna a tho kithei kei, bangzah a tho hiam kithei kei, khat maw. Tua takte tua Thessaloni masa a lian 4 a neu 13 a pen na cih pen bang ai ta. But I do not want you to be ignorant, Concerning those who have fallen asleep, a misite tawh kisai na theih loh kha ding uh deih keng, lest you sorrow as other who have no hope. Lametna nei lo mite dah banga na dah loh nadingun misite, a si mite omdan thei lo ding ka deih kei hi. For if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus. In, Topa in Jesu tawh, amah tawh hong lakhawm, hong a ihmu khawmte, ei kam in bang ci a le? Pasian in Jesu tawh hong tonpih ding hi, ci tum hi. Tua pen, tua Kimpu i a neu 16na in a. Oh, 14na lian ah. Hia genna, eite in Jesu si a thokik zo hi ci-in i um hi. Tua hi ciangin ama sungah a ihmu khinsate Pasian in Jesu tawh hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Hih pen ken na ngaihsun kha keng e, siamangpi na gen om leng na gen ha ken, ken Kimpu ngaihsut danin na ngaihsun kha loin, Kimpu in pen vantungah a ciah teng hong tonpih kik ding hi a ci dan a na la na hia? Tua tawh hong pai khawm ding in a, ei kimu ding. Hong pai suk ciang amau zong hong pai hong dawn ding. Oh. Tua pen kei lak maw. Hih upna kibat lohpihte upna khat ka zak kei uh a, hong tonpih ding a cih pen a kha hi na, kigawm ding hi hang cih khat ei ve. Oh. He, ken tua Kimpu cih pen a tho khinsate hong tonpih suk ding hi ci a na lai ken, koici lak ka hiam cih leh, eite in Jesu si a thokik zo hi ci-in i um hi. Tua hi ciangin ama sungah a ihmu khinsate cihte, mi a si mi siangthote Pasian in Jesu tawh hong tonpih ding hi. Hong thosak dingin hong tonpih to dingin ken na la ziau in tua a gen om na hia, siamah nang na gen om hia? Amang lai a bang ci hiam, kei Lai Siangtho hong sim nuam. Kei Lai Siangtho sungah Jesu a sih khit ciangin a thawhkik eite in i up leh, tua bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh Pasian in a khakhawm ding hi ci. Kibang kei mete. Topa Jesu thokik i up leh, tua bangmah in ah Jesu tawh a site, mi siangthote Pasian in Jesu a thawhkik bangmah in ei hong thokiksak ding hi cih a tabaw pauh kai ve in, Manglai keng kha keng in, Manglai. Hih lai-ah, Manglai hong sim leng. Even so, God will bring with him those who sleep in Jesus, ci ai ve. Jesu min a, Jesu min tawh a si mite Pasian in amah tawh, God will bring with him. Him pen Jesu hi in, Jesu in amah, Jesu tawh hong paipih ding hi. Cih ciangah a bring pen, ai ci lamah a bring to ding maw, ai ci bring suk ding maw, cih pen kinial kei le pa hiang a kammal dan pen hong bring suk ding le kilawm ai ve. Ai ang Lai Siangtho sungah bring forth maw, bring down cih om lo hi. Ei pawlte Janet Cox i dawnna ah hih Lai Siangtho pen a tamzaw in bring down dingin kituat hi ci. Ahi hang Lai Siangtho in bring down cih gen lo hi ci. Janet Cox in maw, Kenneth Cox hi lo, Kenneth Cox in a dawnna tua bangin dawng hi. In ahi zongin i theih dingah tua mi khempeuh bangzah thokik a koici hiam cih thei khang, ahi zongin i theih ah Topa Jesu hong pai kik tak ciangin a sisa a thokik vantung gam angah Mosi zong tuaksuk kha ding hi. Topa Jesu tawh kihel kha ding. Elijah zong kihel ding hi. Tua bel ei theih hi. Ahi a, a mimal bangzah pha koici hiam cih en thei khang. Lungdam ei, tua lian gen nuam ing. Kimpu ah zong man, ei a dangte in thokik ding a cih zong a man khawm dingin ka upna. Jesu hong kumsuk teh vantungah mi khat beek om lo. Pa Pasian nangawn hong kumsuk ai ve. In vantungah nailang sung dai, vantungah mi om lo. Tua pen ei Adventist te updan hi. Hong kumsuk khin dingin ah, tua lakah mi siangtho gupna vantungah a om khin ei theih in Enok, Mosi, Elijah, a tom pen in thum, Jesu si a, Jesu a thawhto a, thoto teng tawmin tam ta leh, tua teng khempeuh hong kumsuk ding nang cihna hong man mahmah. Tuate amah hong kumsuk takteh, amah hong kumsuk ma Pa Pasian in a photte pen a tuam vivel thawhkikna, amah hong dawkteh aman phong kik in tua pen thawhkikna masa, tua teng khempeuh tawh paito kik ding. Idea. A dang. Lungkim mate. Lung tua vai. In, a dangte den cianga ding sin ni maw. In, a kikalah, a dot beh nuam na mu leh, i siate pam mah hi maw. Pam mah hi, hih bangah a kimuh khop ding pen, a maimai a kimuh ziauziau ding haksa hi ciangin ah, i hun ngah sunsun in ah, i hun ngah sunsun te manpha sa in ah, i tel lohte siate tungah, i dot theih laitak hun manpha zang siam ni cih. Tu-in ah Pasian phatna Liahau Cing in hong neih, Liahau Cing nei dingin ah tua khit ciang, Deih Niangte, Lawmtate, ten hong zom dingin tua kikal in ah, amau la sak kikal in ah, sumpi apna, sumpi donna, nei ni in ah, sumpi hong donsak dingin ah Sawm Lian le Kim maw in neihsak un la, kei tawh sumpi apna nei ni. Tu-in ah Hau Cing tung pan ah Pasian phatna tua khit ciangin ah Deih Niang le a pawlten zom to ding hi. A masa in ah hih bangin Pasian min phat theihna hun pha hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Khekhap cih tawh Pasian minthanna. Sehnel tung khekhap ka thong suak, ka khualzinna Topa nong tonpih ci-in lungmuang takin ka pai laitak. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa nong taisan ta maw ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin Topa nong gual ahi zaw. Ka khualzinna khua hong mialin ka pai nang thei lo ka mangin, ling tawh dim lampi ka tot lai nangawnin. Kei guak bek hong zuattawmsak lo, a ziat lam khut tawh kitak hong len, lampi haksa ka tun ciangin kei hong pua in lam tawp dong hong tonpih. Sehnel tung khekhap ka thong suak, ka khualzinna Topa nong tonpih ci-in lungmuang takin ka pai laitak. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa nong taisan ta maw ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin Topa nong gual ahi zaw. Ka khualzinna khua lai nangawn in. Kei guak bek hong zuattawmsak lo, a ziah lam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin kei hong pua in lam tawp dong hong tonpih. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. Lungdam. Sumpi tam ni. Ko teng ni bawl, bawl Pa Pasian Topa, na tungah lungdam ung. Tu-in AY hunte ka kipat khit ciangin AY sumpi ding khangnote i hanciamna adingin ka phalcah ciat uh na mai nuai-ah sumpite kong lui hi. Hih sumpite a siangtho na matuin sansak inla, a kizat a kizeknate a Topa mun a muibun a tangzai ding Topa nangman thupha nong piaksak ding utin Topa Jesu min suangin hih sumte na khut siangtho sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Mawhmaina kingetsa hi mate guai. Bawlbawl kei. Ya. In tuna Bible game makaih dingin ah Pa Muangpi a sam hi ni. Tua khit ciangin ah Pasian min phatna kiginsak dingin ah Pa Kimpu. Na kiging khol lam ha. A masa in ah i biak Pasian in ah hih banga hun hoih, hun pha i ngah theih nadingin ah cidam ludamna hong pia bangin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. In kei a tunga kei ngaihsutna bel Lai Siangtho kilemna nei kawm dingin ah tua pan ah bang ci a hi a deihna bang hiam ci dan khat gen kawm dei zong kidong kawm ding ci dan a ka ngaihsut hi in ah, ahi hang tua hong khel kik in ah ken hih ci gen ziau ning, tua panin ah a dawng nuam khawng om zong maw, mipi lam panin ah dotna le dawnna dan pian khatin pai ni in ah, in i hun tam bei lua kha leh cih teng tawh hi in ah, 10, 11 kim khawng kiging in, hihte pen Lai Siangtho sunga a kitel gen khin khol lo maw. In kamsangnu in ah a gen pawlkhat sung pan ahi zong Lai Siangtho le Lai Siangtho pana bang ci a kisai kak kawm in ah tua pana kong lak pawlkhat hi. In a thei khin zong om ding, a tamzaw hi ah khangno naupangten thei nai lo dei cih tawh tua dana ong na ngaihsun ing gel hi ing in ah, a masa in ah nung lesson, nung kalsawn khawng ahi tam maw, lesson hun ah khatvei, lesson sungah zong pai na hang ko bang tua ciang tung man lian lo maw, in thupi ka sak leh pawl dangte bangin ah hi a sang, a diakdiak in ah sanggam RC te bangin ah a thupi lak mahmah khauh thu in ah, Mate lian 16 a neu 19 sunga Topa Jesu in ah Peter tungah vantung lut theihna ding tawhtang nang tua kong pia hi ci. Sanggam RC te bangin ah hileh Peter pen pop masa hi cih tawh amau tua a na sang lian uh hi in ah, ahi hang kamsangnu in ah a na gen ciangin ah Desire of Ages laimai 413na sungah gen ciangin ah tua vantung tawhtang a ci in ah, maya Pasian kammal maw hih Lai Siangtho tua tawhtang pen ei ngaihsut dana inn tawh a dana tawhtang hi lo in ah hih Lai Siangtho hi ci. Tua hi in ah Peter in ah Topa Jesu thu hih Lai Siangtho sunga Topa Jesu teng khempeuh, a thu teng khempeuh va gen ding in ah, tua hi mai gen thu a sangte in ah vantung tung thei ding, a sang lote in ah vantung tung lo ding. Nang leitungah na khahte vantung ah zong kikhah dia, leitungah na khihte vantung ah kikhah dia cih pen gupna thu a sang le a sang lo tua gen nuam hi ci in ah, Desire of Ages laimai 413 sungah na gen maw cih khat. Tua khit ciang Luka a lian 9 a neu 29 pan 30na sungah en le hang, Topa Jesu in nungzui Peter, James, John, tua mi thum teng tawh pen mual tungah thu ngen dingin hong kahto hi. Tua hong kahto ciangin ah Topa Jesu in thu ngen, nungzuite na ihmutsan tua leng khanlawh laitak un ah Topa Jesu pen deih, a mai teng ni bangah hong tang in ah, puante khawngte in ah tua bangin hong om hi. Tua laitakin ah thakhat thu in ah vantung panin ah Elijah le Mosi a vei le tak hong om. Hong om ciangin Peter bang zong excite lua ci ni. In a cihna hong thei lo in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, hih tengah i om nuam mahmah hi. Nang a dingin buk khat, Elijah a dingin buk khat, Mosi a dingin ah buk khat lam ding hi hang ci in ah na na gen hi. Tua pen ka zak ngei pawlkhat keu hi, Desire of Ages ka sim ma, tel lian lo na hang siate pawlkhat in a gen theih zelzai in ah, Elijah in ah pen bangci, Topa i teci pang maw, Pasian teci pang, tua deihna hi ci. Tua hi ciang Moses leuleu in ah Pasian thukham cih tua, tua gel bulphuh in ah za ngei kai ve. Ahang hih Desire of Ages ka sim khak ciang ah bangci hiam cih leh, tua Mosi in ah bang lim lai hiam cih leh, Topa hih a si khinsa mi siangthote bangci a thokik dingin ah, tua khit ciangin ah vantungah Topa Jesu tawh mangkhawm ding, misisate maw thokik ding pawlkhat in ah, diakdiak Lai Siangtho sungah Sadusi-te bangin ah thawhkikna um lo maw. Tua hi in ah tua pen, Topa, Mosi pen sihna pan ah tho in ah, tua pen mi siangtho a sisate thokik ding cih tua lim lai hi in ah, Elijah leuleu in ciangin ah bang lim lai hiam cih leh, Mi siangthote pen Topa Jesu nih veina hong pai ciangin ah sihna ciam kha lo ding maw, hingtang a kikhel ding ah a mit mahmah tawh Topa Jesu mu kha ding cih tua limla hi ci. Tua in ah Korintu masa 15 neu 51 pan simsuk le hang bang ci. A muat thei pumpi pen muat thei lo hong kikhel ding ah, a si thei pumpi pen si thei lo pumpi hong kikhel ding hi ci. Tua nih gel in ah Topa Jesu pen mi siangtho, a sisa mi siangthote thokik ding. Tua khit ciangin ah mi a hing lai mi siangthote in ah Topa Jesu hingtang a dawn ding ah mittang mahmah tawh mu ding hi ci. Tua khit ciangin ah tua mual in ah bang limla hiam cih leh, Topa Jesu hong pai kik ciangin ah aman gam minthang maw, a kumpi gam phut ding ah Topa Jesu pen tua tengah kumpi hi ding cih tua a deihna hi ci-in ah Desire of Ages laimai 422na sungah na gen uh hi. Tua khit ciang Mangmuhna a lian 20 a neu 3na sungah bang na gen hiam cih leh, hih kum 1000 pen dawimangpa bang cia kawhawm sungah khia ding ci khat om hi ven maw. Tua kawhawm pen pawl dang sia pawlkhatte in ah a gen ngei i zong za ding maw. In kum 1000 sung pen mong nei lo, taw nei lo, kawhawm sungah kiasuk ding ah kum 1000 sung kia taitai ding ci dan khawng a gen a la pawlkhat om in ah, tua kum 1000 a kiasuk hi leh kum 1000 mah hong kahtoh nang hun bei dei ve maw. In ah kum 2000 suak ding Lai Siangtho tawh zong kikaih lo. Ahi hang kamsang nu in ah Lai Siangtho le Lai Siangtho tua pen na kisaikhak na kidawngsak in ah, tua mong nei lo kawhawm a ci in ah, Jeremiah a lian 4 neu 23 pan 26na sungah, tua le Piancil a lian 1 a neu 2na sungah, leitung in ah lim le mel nei lo a hawmpi khuamial maw ci-in ah Piancil a lian 1 neu 2na sungah om. Tua khit ciang Jeremiah a lian 4 neu 23 pan 26na sungah hi leh, Jeremiah in bang na ci hiam cih leh, leitung ka et leh lim le mel nei lo in ah a hawmpi in ah om hi ci. Vasate zong ham lo, lote zong kikhul lo, khuamial in ah gamdai mahmah in ah lote ahi zongah kinusep cip hi ci. Tua in ah bang ci, leitungah mi siangtho a sisate lah kum 1000 vantungah man laitak. Tua khit ciangin ah a mawh nei misite lah lei sungah ihmu lai kiphong nai lo. Tua laitakin ah dawimangpa pen amah bek hi leitungah om in ah kuamah khem thei lo maw. In ah a khem ding zom lo, amah gawk bek om ahih ciangin ah tua pen kum 1000 dawimangpa kihencip a cihna hi ci. Tua pen Kidona Lianpi, Great Controversy laimai 659 le 660na na gen maw. Tua khit ciangin ah Zechariah lian 4 neu 11 pan 14na sungah Zechariah kamsangpa in ah mangmu in ah tua sungah olive kung nih le olive hiang nih ci-in ah tua na mu se, na mu in ah a man a khiatna bang nih ci thei lo ahih ciangin ah tua vantungmi khat kiangah dot ciangin ah tua olive kung nihte in ah, olive nihte in ah bang ci, Topa adingin ah teci nihte hi ci. Tua teci nihte bang hiam? Tua khit ciang Mangmuhna lian 11 a neu 3na sungah ka teci nihte in ah ni 1260 sung teci pang ding hi ci. In ah Zechariah lian 4 sungah a gen pawlkhat in ah Elijah le Mosi mah a bulh. In ahi hang hih tegel pen a deihna kibang hi in ah Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak maw. Tua gel teci nih le olive kung nih cih pen Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak hi in ah, Great Controversy laimai 267 le 268na sungah na gen. Tua khit ciang Malakhi a lian 4 a neu 5 sungah, Topa ni hong tun ciangin, a lauhuai ni hong tun ciangin ah bang ci, note kiangah Elijah kong paisak ding hi ci. In ah tua Elijah cih pen in ah Topa Jesu in na gen kik in ah Mate lian 11 a neu 14na sungah tuiphumpa Johan maw, hong pai kik ding Elijah ci in ah tuiphumpa Johan hi ci. Tua khit ciang Mate lian 13 a neu 44 le 45 sung en le hang Topa Jesu in ah gentehna na gen in ah, tua gentehna sungah a kisel sum cih le kep cih khat na na gen in ah, kisel sum, lo lai a kisel sum ci in ah kamsang nu in ah Christ Object Lesson sungah na gen in ah, tua sungah bang ci hiam cih leh tua lo a ci in ah hih Lai Siangtho hi ci. Tua khit ciangin ah tua a kisel sum a ci in ah lungdamna thu, lungdamna thu i cih ciangin ah Topa Jesu kammal ama i hong suahna ahi zongin, ama hong sihna ahi zongin ah, hong gupkhiatna ahi zong tua teng khempeuh maw, tua hi inah a kisel sum a ci-in tua gel hi ci. Tua khit ciang inah kep a cih leuleu inah kamsangnu inah Christ of Revelation a genna hih kep pen Topa Jesu hong hotkhiatna, hong tatkhiatna tua tawh hong na gente inah tua kep a manpha kep pen Topa Jesu mahmah hi ci inah Christ of Revelation laimai 115na sung a gen maw. Tua khit ciang dena a kisel sum a cih pen laimai 104 tuana sungah kamsangnu na na gen hi inah hihte pen a Lai Siangtho i sim cianah kitel khin khol lo i cianah, cianah kei hong ka theih sunsun maw, hong hawmkhia sawn ci ni. Tua khit ciang Topa Jesu inah Pharisee mite, Jews mite kiangah bang ci, Johan lian 8 a neu 59na sungah sin lehang, Abraham om ma pek inah kei om khin ing ci ei ve. In Topa Jesu pen amau dawi vei khawng na sa inah Topa Jesu inah tua ma pekah kei na om khin a cih ciang amau zong bang cia, nang nung deuh ma suak pan kum 50 le ci, kum bang cia tua zah zong pha nai lo ding ci-in na mawhsak uh ci ni. Tua inah Topa Jesu bang hang tua pek a om ing ci thei hiam cih leh Lai Siangtho le Lai Siangtho kidawngsak ni inah Piancil a lian 14 a neu 18, tua le Hebru a lian 7 a neu 2 le 3na sung tua gel kidawngsak in hi lehang, Sidon kumpi lite inah hih Sodom kumpi ngate do inah tua lakah a tomin gen ni. Lot na pai inah Lot le a neih a lam teng khempeuh galsuan a om ahih teh Abraham in zong a nasem a galkap mi 300 val tawh tua kumpi li tua teng va do inah tua pana gualzo a hong ciah ci ni. Tua hong ciah ciang inah Jerusalem kumpi lah hi, siampi lah hi maw, Melkhizedek in na na dawn ci. Tua Melkhizedek i cih inah a khiatna inah thuman kumpi Melkhizedek maw, Melkhizedek thuman kumpi hi inah tua khit ciang inah Jerusalem zong pai ciangah siampi lah hi Jerusalem inah kilemna kumpi ci. Tua kilemna kumpi lah hi, thuman kumpi lah hi, kua hiam ci nai kan cianah Hebru a lian 7 a neu 2 le 3na sungah Topa Jesu ahih lam tua hong kitel maw. Ci ni inah tua khit ciang a kuana man dekdek ta. Mangmuhna a lian 2 a neu 28na sungah en lehang zingsawl cih khat na om inah tua zingsawl pen Topa Jesu maw. Topa Jesu inah keimah David suan zingsawl ka hi hi ci. Tua khit ciang inah zingsawl ei lai pawlkhatte hi kei a bang sungah zong zingsawl cih khat, Isaiah a lian 14 a neu 12na sungah gen inah hih ZIV khawngah bang a ci tam thei kang, Manglai pawlkhatte bel Son of Morning ci inah hih Topa Jesu le Morning Star ci ngiat in tua zong Morning Star cih pen Topa Jesu inah tua khit ciang inah hih khuavak ta ci dia bei a, zingsang ta ci dia, tua pen Satan ahih lam maw, Lucifer. Mun pawlkhatte light bearer ci inah tu laitaka hih New York a harbor a tua om, tua bang hi a statue, Liberty Statue a dawnah tua meitawi khat om ahi ve maw, light bearer, tua pen Lucifer a limlan ahi gige dan hi. Inah light bearer cih pen Lucifer dawimangpa hi inah Morning Star cih pen Topa Jesu hi. Cih khat tua khit ciang inah bahuh tuh ta ci ding ci ni tuate pawl Mate lian 15 neu 35, 36na sungah en lehang Topa Jesu inah na lamdang bawl inah mihing 5000 an vak ci ni. Tua 5000 a vakte pen, 4000 vak inah tua a vak 4000te pen Gentiles mite hi ci. Tua khit ciang inah Mate lian 14 a neu 18, 19na sungah en lehang mi 5000 na vak inah tua pen Jews mite na hi. Inah ci dan hi bialbual inah a thei khin zong om ding, a thei nai zo zong om ding inah in thupi sapong le Lai Siangtho sungah tuate hong kidawk khin lo ahih teh ci inah kei zong ka hih theih zah hong na kiging inah tua teng hi inteh. Lungdam. Tua kong lasak ding pen mi khempeuh na it in RBC mangsak hi na, Pa Hau, Baita a la phuah dang khat pen tua, thosi thovai phawk pa maw? Pa Hau, Pa Hau Za Cin in siamnu i thei tam maw, tun, Tulsa om in ah, tua i pa phuah hi. In a lamal la hi in a la awkaih dan zong hoihsa kei ciangin ah, hong sa ning in. Okay, sorry. Ka phone auto lock ka hi, hi na kinga hi. Na nuntak laiteng na kem na khoi ding mi tampi om khin zo. Na upna na gah mi tung langsakin Farisaite bang loin na simtham gamtat lungsim paunate Topan thu hong khen ding hi. A zawng le a hau deidan nei loin mi khempeuh na it in. Na sanggam u le naute simmawh in midangte na it hangin ki-itna om lo, kingaihna om lo, Topan hong ci ding hi. Na simtham gamtat lungsim paunate Topan thu hong khen ding hi. A zawng le a hau deidan nei loin mi khempeuh na it in. Inn le lo hoih in kitawng kisel a, an lim an pha i nek sangin zawng thilthial in om ki-it diamdiam a, ante tui dawn zong nuam. Na simtham gamtat lungsim paunate Topan thu hong khen ding hi. Na zawng le a hau deidan nei loin mi khempeuh na it in. A zawng le a hau deidan nei loin mi khempeuh na it in. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah dotna le dawnna khat dong van ni maw? Siate gel kuan dawng ding na hi uh hiam ah? Guah nunung a cih pen bang hi a, guah masa cih bang ahi tam? Guah nunung, guah masa, Pasian gupna, guah masa pen Pentecost a bua pen, guah nunung pen gupna ngah dingte a dinga hehpihna kong khak khit ciang. Na zom nong hia? A kim kei deuh na. Hehpihna, sorry, guah masa pen Pentecost pawi a Peter te ngah pen maw? Tua pen in mi bangci, unau banga kisak a neihsa khempeuh zuakin ankuang khat a ne khawm maw? Tua bang kihna pen guah masa in, tua takah kian, tua bang lian mah guah nunung ciang hong zu ding, tua pen gupna ngah mi ta ding. In a tamzaw pen i ka sim dan, ka tel dan, hehpihna kong khak khit ciang hi. In hehpihna kong khak ma in zong zu kha thei inteh, ahi hang a taktak a, a tamzaw pen hehpihna kong khak khit cianga bang hang zu, ken zong khuaisen dei. In, a lai zong ken a bu hoihtakin nei ing in a sim nuam khawng zenzen na mu leh. Bang hang a zu hiam cih leh tua mi siangtho gupna ngah dingte pen hong siansakna ci ni maw? Gupna ngah dingte a dinga i gimna nam sagih sunga thuak zawh nading, bawlsiatna sunga thuak zawh nadinga hong zu in hehpihna kong khak ma in zong zu kha thei in, a tamzaw bel hehpihna kong khak khit takteh gupna ngah ding ta ding hong zu ding ka tel dan. Guah nunung pen hih vantung mi nunung i nasepna tawh, tua khit teh hih anlak nasep leitung bup a min nanga hong khiat ding hi cih, tua pen The Great Controversy sungah zong sim ngei ing in ah, tua khit teh a bu dangte mangngilh ing ei, a bu dang pen The Final Crisis te, hun nunung a ding kiginkholhna. Tuate ka dong hi pah maw, kei in siapan tua hong ci ahih cianga ken a tel lo zong hi kawm kaihte zong a dong hi pah ning in. Tua khit ciangin ah, kamsang nun bang ci gen lai hiam cih leh, tu huna a kha dinga ka pa thu a ngen lote in ah tua guah nunung ngah lo ding hi ci in ka cihnopna ciang, ahi hang tua guah nunung pen khat le nih tua ki-ap teng bekin ngah ding, pawlpi pen lawp mahmah ding hi ci in, ahi hang tua a ki-ap lote in zong pen guah nunung a ngah mah kisaina hang gupna ngah dingte bek kipia in, tua tawh nih le thum i ngahna hanga pawlpi nop tuam in tua teng tawh a paito dana bel sim kha ing. In tua a tamzaw tua ka simna a lapbu tun phawk kik in ah, The Final Crisis, hun nunung a ding kiginkholhna tua tenga a kikauh noh kamsang nu at khempeuh tua tam gen pen ei kei muhna ciangah. Sim mai dia, lungkim dia. Sia, nang na dong nuam lai a? Sia Mangpi, guah nunung a cih pen bang hi a, guah masa cih bang ahi tam cih. Sim mai ni mite. A dongten na lung uh a kim na. Lung a kim kei le kei maw? Tel thei. Kitom dawn lua ahih ciangah maw? Sim mai ni mite. In, tuna Pasian min phatna Cingpi le Muangnu tung panin ah Pasian min phatna ngai ning, tua tawh kizom in ah Pa Khaipi Neu, ko Khaipi Neu, Khaipi Neu ci se ung in ah, Pa Khaipi tung tawh panin ah a kizom in a masa in ah Cingpi le Muangno tung pan ngai nin, tua khit ciang Pa Khaipi tung pan Pasian phatna ngai ni. Lamet nei lo ka vak a, Topa nang kong mangngilh hi. Hong huh ding khat zong nei lo, lungkham mangbang ka om a, itna tawh nong sap ka za, kisikin nang kong zuan Topa hong huh in. Kong nang nan kong khuasa, hong zuan in ka tau, ka ngah ding ka nuntakna, singlamteh tung kong pia, ka si manpha kong buakkhia, vantung inn nuam nusia in nang kong zong hi. Hong zuan ing Topa, hong maisak in ka mawhnate. Mittaw bang lel hing, mitkhaw mu lo nong itna, nang liang nong si kei a ding. Sun ni lah tum zo ta a, ka khe lah tawlkhin zo ta, suakta ding kiging zo keng, lungkham mangbang bang om mawk lamet bei tang. Lamet bei bang lungmang ken, vangliatna tawh nang kiang ka om, nasep khempeuh thei khin ing, na lungkhamna tel zo ing, na khekhap hong zui zo ing, lungmang kei in ka ta aw nang kiang ka om. Hong zuan ing Topa, hong maisak in ka mawhnate. Mittaw bang lel hing, mitkhaw mu lo nong itna, nang liang nong si kei a ding. Tua kong lasak ding pen CK Khai phuah hi in, amah mah in sapa in a lamal hoih ka hoih ka sak mana tua manang sa nuam hi. Pai nang thei loin ka tuang lampi khim bang zing, ka nung panin huihpi in hong nawkin hong bei ciang, ka pai nang zawh tawm thei lo, van gingin kek hong kiat ciang, leikiu khat pan kong sapna hong za in hong hu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nungna man nei kei. Mi bang zo lo mihai pen kei lel nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nusa, mite simmawh nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Oh, oh, yeah. Pai nang thei loin ka tuang lampi khim bang zing, ka nung panin huihpi in hong nawkin hong bei ciang, ka pai nang zawh tawm thei lo, van gingin kek hong kiat ciang, leikiu khat pan kong sapna hong za in nong hu hi. Jesu aw, nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi bang zo lo mihai pen kei lel nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, mun sangna kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nusa, mite simmawh nuainen ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Ka puk ciangin nong phong a, nindum sung pan nong kaikhia, Kisapna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong dom to. Ka thanem ciang tha nong guan, ka khituite nong nunsak. Misi a simmawh nuai nen ka nunna, hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Pasian minthanna hi ta hen. I ginat loh pen hun nangawn a hong nungngatsan ngei lo thupha namcin pia i biak Pasian min kiphatin om tawntung ta hen. I zakla tungtawnin ah Topan amah itna teng telsak semsem henla, a sa a tapa amah a phat zo tawntung dingin ah thuphate, damna thuphate hong piasuk ta hen. Tu-in ah dotna khat bek ciat lai, a dang om lai na. Ina, hih tegel a kizomin zom ni maw? Ina, khatna pen, Sia aw, hun nunung ciang Sunday law, hun nunung ciang Sunday law ciang Pasian in mi siangthote hong bangci kep ding hiam? Pawlkhatte in USA ah om leng tua hun ciang hamsa ding ahih teh Kawlgam lamah ciah leng hoih ding hi ci uh hi. I ciah tektek a kul tam. Tua bel ka dawn nop mahmah khat hi. Kawlgamah za ngei zel mah in, Kawlgamah ciah leng baih zaw ding, America om leng haksa zaw ding ci. Guai, ken khat hong dong hi. Hih America sih le Kawlgama sih koi a na zaw tam? Hih America sih pen na zaw pian in, Kawlgamah si leng nuam zaw deuh maw le? Aw, a si hanga. Tua bel a hing ta dingin maw? Tuan a hing ta ding bel, a hing teng bel, gentehna in gupna ngah lo dingte bel, i innkuante hi zonga a tuamin koih lel ning phamawh kei in. Ahi hang tua i tuah ding pen a mimal a i tuah ding ahih teh maw? In Kawlgama sih le America sih a kibat lel le kibang lel ding ahi. Topa Jesu in na sih dongin thuak in, nuntakna lukhuk hong pia ding hi ci hi in maw? I sih ding ahi ve. Kikem zo zaw deuh leng suakta ding na, Topa Jesu in ken khat, mi hi mun khat ah hong kibawlsa le mun khat ah na tai un, Israel gam khempeuh na khit ma un hong tung, hong kum ning hi ci khat zong om ahi, Topa Jesu kammal maw? In tuate i tai nading a kul nading zong om khan, om khan cin. Ahi hang tua Sunday law tawh kisai hong koici tun ding zong na theih lohpi, ei lamet dana hong tun loh lel mel zong theih loh hi ngaw kei. A taktak a Sunday law i cih cih pen bang a deihna le, Sunday law i cih pen Sunday tang dingin Sabbath ni tang thei lo ding ahi na. Tua le tu laitaka Sabbath tang thei lo a, Sabbath ni a nasemte le Sunday law hi nai lo lel maw le? Koi ciang hi ding tel lo hi bia maw? Na ci uh a, ahi hang i tel dana pen, National Sunday Law pen tu laitaka hi na, International Sunday Law pen America in aana tawh leitung khempeuh ah hong sawlkhia ding pen hi ci ni maw? In tua pen ngak ding e hia, Babylon gama i milimpi a biak lai-a announce dana maw? In tua hi na, a dotna dong kik ni. Tua Sunday law tawh kisai in i Kawlgama ciah zaw deuh ding, in nop zaw deuh ding hi level, i ciah zong sia kei e. Ahi hangin ngaihsun o. I Pasian in i sih, na sih dongin thuak in, nuntakna nang lukhu nang kong pia ding hi ci hi na. Hih mun takah, America a sih le Kawlgama sih pen koi na zaw ding hiam cih ka kong cih, kong dotna in a dawng kha pian na, dawng kha tuan khol lo le ba le. Tua bang a ngaihsunte a dingin maw, ei pawlte ai ve, ei pawl sung pana dotna ai ve tua in tampi takin. Tua le tua America a sih le Kawlgam a sih koi nop zaw ding, koi baih zaw ding hiam cih tawh kisai-in i Kawlgam a ciah huai zaw deuh maw le, ahih kei America om ding maw le, tua koi ci san nan tel dan uh a kibang na, dawng kha pian na. Koimah peng lo ding e, gupna ngah ding na hih leh maw. Kawlgam ah zong peng lo ding e, hiah zong peng lo ding e, gupna ngah ding na hih takin i thuak ding khempeuh, Jesu hong kum ma i thuak ding khempeuh thuak tek ding a paito ding ciah maw. Penna hong om lo e. Idea na dong nuam lai a, pawlkhatte in peng lo napi in i thuak kim lian lo thei. Siamangpi sang ei bang thuak nunung zaw kha thei. Siamangpi ah thuak tek ding in, amah kiman he pah lian ding in, amah thuak masa kha thei. Dawk masa kong teng thuak masa thei. In tua khit tak ciang hih tawh kisai, ei sungah piatana om khol ken cin, a om le zong khat le nih hi cin. Hih tawh kisai in ah a diakdiak in ah tu laitak in ah US ah group no khat le Canada group pawlkhat ei pawl sungah zong a Zomi ahi lo a Mangkangte sungah buaipi in kibuai pawlkhat om hi. In hih tawh kisai in ah Canada Conference panin ah a nihna pa, secretary pa hong dawnna le Tom Evan i gen hoih ka sak mahmah khat hong gen kik ning. In tua pen bang hiam cih leh tu laitaka Kawlgam ciah ding sangin ah, tu laitak ei i chini lian pen National Sunday Law zong out nai lo. International gen nai kei ni maw. In personal Sunday Law bel a honpi khat a kikek khin ta maw. Personal Sunday Law bel honpi khat a kikek khin hi na, national bel zong ki-out nai lo, international zong ki-out nai lo. A yang tu laitak i hun pen in Ellen G. White in ah 120 val bang ci hiam aw khat ah city tawh kisai, khuapi sungah nuntak zia ding tawh kisai a genna ah 107 vilvel pen bang thu gen hiam cih leh city sungah nasep hun ta hi cih gen hi ci. Khua gentehna New York khuapi sungah, Chicago khuapi sungah, Miami khuapi sungah, Indianapolis sungah, in hih tua ei i Zogam a i zatzat tei a haw zakzak pen bel cottage village ahi ve, cottage effort ahi ve. In khuano khuano a Pasian nasep dan in tun tei a haw tawh mi laka tei a haw zakzak tawh Pasian na kisem thei loin small group tawh in hih i inn vengte va kaikhawm nin nih le thum bang in Bible study pia dingin cih khawng tua dan vive tawh hin hih tawh kisai pen tu laitaka ei i sep ding i tavuan lian pen hi ci-in hong hilh zaw uh hi. Maw, khuano, khuapi taisan ding sang tu laitak khuapi sungah i message kisam mahmah. Hih hotkhiatna thu nakpi takin khuapi in kisam san. Tua takte nakpi taka khua sungah nasep san ding hi zaw. Cih khat maw, nambat khat. Tuate nihna ah, dena siapa gen mah bangin ah, Kawlgam ah i ciah hangin ah Sunday law leitung bup ah hong kihih takteh tua gam ah lot ding cih om tuan kei. Ci ni maw? En, koikoi na om zongin, Kawlgam ah na om a, America na om zongin, na cihtak nop leh kicitak thei hi. A leitung a mun a gam teel lo hi. Ci-in ken ngaihsun ing. Maw, a citak nuamte a dingin. Tua ciang nambat thumna ah gentehna in tu laitak bang khuaneu Kawlgam ciah ding i cih valval se sangin gentehna in i kim i pam a sanggam a omte bang. Gentehna in tu laitak na nasepna ah Sabbath tawh kisai i problem a om leh khasum a tawm phial zongin, nuntakna a haksa zaw phial zongin, Sabbath a kitang thei sitset company a sem lecin tua pen khuapi pan khuaneu zotna khat hi cin ken na mu ing. Ken tua danin ngaihsun zaw ing. En, i cihtak nop leh Kawlgam kei muh dan maw? Kawlgam a citak lote America hong tunte zong citak tuan kenteh. America citak lote zong Kawlgam a tun hang citak tuan kei inteh, kibang lel inteh ci-in mu ing ei, ka khelh khak leng maisak vo. Hih pen bang hun hiam cih leh a diakdiakin International Sunday Law hi zaw hi. Leitung bup ah Sabbath tangte hong kiben takteh, hong kiben hun khat om ding ahi ve. Aina, leitung bup ah, bang hang hiam cih leh, leitung bup ah gentheih haksatna khempeuh pen hih Sabbath tangte hang hi ci-a hong kigawh ding hi ci ahi ve. Tua hun takteh i buk kul ding hi. Sabbath ni ahi lo ding thu ngen un ci. Hun khat hong tung ding, tua pen Jeremiah sungah zong Jacob trouble na ci maw. Tuate hun tawh a vek a hong kizom to ding danin gen hi. In, leitung bup in ah, hih leitunga vaisia, thusia, kitotna ahi zongin, kial ahi zong, haksatna hong tung khempeuh pen hih, bang e, kumpite thumang nuam lote hang hi ci-a leitung bup in hong ngawh a, ben ding a, mat ding a hong kithuah tak ciang maw, tua pen hong hun mahmah ta hi mawk hi, maw. Tua ahih cianga dena kong dawn, kei kong dawn hi loin, kei sang a thei zaw Canada Conference te secretary pa dawn pen, tu hun pen tai hun hi nai kei, khuapi sungah nasep hun hi a ci zaw ahi ve. Khuapi khuaneu nusia in gampalak a tai un ci ahi ve, kamsan hun maw. Bang hun ciang tai ding hiam cih leh, International Sunday Law hong auh dingin, Saturday ni, ni sagih ni tang thei nawn lo ding cih hong kigen ni ciang, khuapi khuaneu nusia in gampalak a tai un ci. Tun hi nai lo maw. Ahi hang gentehna in hiah om ding hi in, tun gentehna in tukal sungin en za dingin, ni sagih ni i tan lian hong mu le uh, hong man thei ta ding uh cih dinmun hi leh, mai Sabbath hiah kimu kik ni i ci ngam dia? Ci ngam khol lo ding, i cih ngam loh manin a um lo i dia zong hi khol lo, hi tuan nai lo. Tua ciangah a thu pen en khuapi khuaneu nusia i taikhiat ding pen aman hong hilh ding e. Bangci Jerusalem sia ding pen hong ki-um cih na theih uh teh paikhia uh ci san mawk hi ven maw. In hong ki-um cih khit teh bangci paikhiat ding. Ahi hang hong um cih ngei in, zan khat thu a taikhia uh in, ki-um nawn lo ci a theih takteh thu um khempeuh tua hi ei, Topa hong gen. Paikhia uh in, Jerusalem a um kik uh a, a thah uh hang upna nei khat beek si lo. Ei zong tun khuapi khuaneu nusia i taikhiat ding pen a thu en ngai ding e. Mai Sabbath ciang ni sagih tang lai leng, hiah kikhawm lai leng, man lian ding dinmun a ci ni hong tung leh, hih lai-ah pai kik kul nawn loin, thei nuai-ah i kimu dia guai, sing nuai-ah i kimu dia, tua bual gei-ah i kikhawm dia, ci kha ding hi ve. Hih lai-ah i kikhop loh manin a lau kei a tai zong hi tuan lo pi a. In Pasian in thu hong hilh in, khuapi khuaneu nusia i paikhiat ding hun bel om. Ahi hang tu le tua ei tumtawm a taikhiat ding hi kei cih maw, idea. Kei a pen kong dawnna pen, laibu ei pawlte khat sawm online a na en leu cin The Last Day Event a kici laibu hi tan a sah khat om. In tua Ellen G. White a khoh kikna sung pan kong dawn hi. In a bu pen aman gentehna in ah tua laibu na nei nai kei leu cin Manglai sim theite in na lei leu cin hoih mahmah. Gentehna in ah false revival a cih bekbek pen bel a khohna khempeuh tua lai-ah a subject a koihsuk pah zihziah e. In a laibu gentehna in Great Controversy bang se sim leng a sa a zong i sim kei leh dena khat pen kilakhia thei ziau lo e. A yang olzon mahmah a man tin tua sungah a genna sung pan kei sim dan maw, kei tel dan kong gen hi. In tua hin, tua khit takteh bang a le, tua gen dinga kong din ma ka ngaihsut khat om lo. Mangngilh pak ing in. In dente ka phawk leng gen kik ning. Ai hiang, in dena ya lawmpa gen maw. In amah a thu a pen bel national khempeuh in ong auh theih nadinga international na khempeuh hi New World Government, New World Order a man takteh hi a diakdiakin America pan ong kipan ding ci hi. Maw, in hi America panin ah National Sunday Law ong ki-auh theih nadingin New World Order a man photphot uh ong kul hi. In New World Order khempeuh pen amau tun bang cianga man dinga gel uh hiam cih leh 2030, 2030 cianga hi New World Order vai khempeuh gualzawh nadingin amau kiging khin ta uh hi. Tua ahih manin amau tua lam pan a sep ding khempeuh Pope tawh, America tawh, UN tawh a vekin vai khempeuh hong hih khit uh takteh national hi America pan hong ki-auh ding hi zaw. In tua ma loin bel hong mawk auh lo ding uh ahi ve amau. Tua ciang hih tawh kisai ah tel dan le a kikum le kei zong a thei nuam hi pah kai cia, kei bel thu thei nuam hi na a kipilsak tawh kibang nong sak uh le zong a thei nuam hi zaw hi ziau hi na, ai hang nong ci uh le zong a khan hi ziau phot ni na. Hih tawh kisai ah kamsangnu lai-a nate ah mihing ngaihsut dan le tun en Pope bek cici ve maw? Pope hang hih tuak lo, Pasian gelna hi na, Sunday law a pianzia zong pen tua ei ngaihsut dan le ei hih dan bat tuak lo. A nunung vantung min nang septe thakhat thu in ong piang hi ci-in tua khitteh politic tawh kisai, hih tawh kisai na, nainganzi hi bangci dih hia, bata i tawh hi lo hi ci lai ve. Tua teh i tua New World te a pen bel amau order khat ci mai ni maw, amau plan khat hi in ang, hih pen Pasian nasep hi na, a lamdang veve khat le tua khitteh tai hun ding zong pen a taktakah tuk tun man tuak tham hi. Bangcia tua ci hiam cih leh kamsangnu na, The Great Controversy a tawpnate ah nasep a zawh khit ciangun ah vantung a ding kiginkhol nading ah thuaksiatna thuak dingin tawlkhat kihi ci koih hi ci ta ih cia, tua hun pen bangtan hiam? Lo tul peuh kho in ah tuate neu hi cia ih cianga hih pen phalbi tung man tham, kum kikhek man tham hi a ne song maw? Tua zong i theih ding le hih leitung i bangci dia tua i gengen New World Order i cihte a le Pope te i ngawhngawh hang Pope te tung pana hih tuak lo a thu a. Tua hi ciangah i prophecy zong ki-ap a, a sim lote in ah Sunday law a tunna lam nangawn zong thei kei inteh ci, cih khat bel sim kha ing. Tua leuleu kei tel dan ah a kikum hi maw? A kikum. Bang hang hiam cih leh, hih sapi nihna in aana hong nei kik dingin, sapi nihna in aana hong neih kik takteh hih nasepte hong kisem ding hi. Tua pen a kikum hi teh maw? Ken ka simna le kei telna leuleu cianga bangci hiam cih leh, hih pen a nunung vantung min na a septeh ci pan ahi ve. Tua in direct a piang hi ci ahi ve. Ka cihnopna ciang hih politic te le amau i sisin a gen lo in ah, a nunung vantung mi ci sese ve, kamsangnu a gen teh maw? Tua in ah hong hih teh. Tua pen hong phisin kik ning ei, kei tel dan. Bang hiam cih leh, hih sapi in na hong sep ding tak cianga bang hiam cih leh, leitung kiu li a len vantung mite in hong khah takteh cih kammal om ahi ve. In, tua ciang Pasian in na khempeuh phalna tawh kizui-a hong gam a tang thei bek uh hi. Hih leitung mite in bangbangin a gel zongin Pasian ii phalna om lo a na khempeuh hong zo tuan lo dingin, hong manlang ding maw, zekai ding cih zong en thei tuan lo. Ahi na. Hong manlang vat, hong hi vat ding maw, kum tua tan sawt ding maw cih zong en gen thei om lo. Ahi zongin leitung kiu li a len vantung mite in hong khah tak teh hihte in manlang taka hong hi hathat ding cih thu hi kei tel dan maw. In tua hi in, hih dena ka cihna, hih sapi ahi sapi in aana hong zat kik theih nadingin, hih sapi khut sungah aana khempeuh a lut theih nadingin a paizia kei muh danah New World Order ahi ve. In New World Order in, New World Order in vai khempeuh hong man tak teh sapi nihna in ama aana khempeuh a full a hong ngah ta dingin, tua khit tak teh step by step a hong pai lai ding. Tua pen a hun bangtan sawt ding cih ken thei, kigen thei, ken bel thei tuan lo maw. Tua ciang kei a kikum i cianga kei lak danah hih New World Order i cih pen Satan in a miat le a ahi hi na, tua i hih danah. Ahi hang Pharisee te hun lai zong Jesu hong pai ding cih pen amau a deih taka a cing ahi na, hang a a hih dan khat uh a tuam, Satan nasep khat a tuam. Hong pian taktak teh amau cih dan tawh hong kilamdang lo vek. Tua cianga telhak hong sa mahmah uh pawlkhat in. Tua ciah tun New World Order zong hih kei muhna ciangah Satan in a ahi ding thei ahih ciangah a kibanga deihtaka i mit hong leh tawh kibang. A hang a taktak a pianzia pen hih pen naingan bata i tawh kisai tuak vet, kisai lo hi ci ngiat ahi ve. Kamsang nun bata i tawh hi lo in a hong piang hi ci. A hang sapi besak hi bel ci veve maw. A tawpna ciang a hia khut sung mah hong tun hang. Tua khat ka cihnopna ciangin a i gen pong hang zong ei gen tawh a kitel thei kei in a Pasian Kha Siangtho i ompihna kisap tuak. Ya, 666 thu a en kik leu cin, lei thei lo, zuak thei lo cih kammal khat hong om in, lei thei lo, zuak thei lo cih kammal pen sipuai a gen ahi ve. Sipuai a gen nopna hi. Maw, tua khit tak ciang biakna tawh kisai zong gen hi. Tua khit tak teh politic hong gen hi. New World Order sungah hih teng thum a tonkhawm hi. New World Order sungah hih teng a tonkhawm hi. Bang hang hiam cih leh tun Ellen G. White in 1800 le something a a gen, America bup, America a om Protestant te in RC ah hong kilom khat kik ding uh hi ci-a a gen pen a beisa kumin, a beisa kumin America panin Protestant makai sagihte va pai uh a, amau tawh mass va nekhawm uh hi. Maw, mass cih ciang nekkhawm va nekhawm uh maw, va kibawl uh, ngeingchiang hi va la kikhin ta. In hihte bang i et takteh, hihte bang i et takteh, hih New World Order sungah hih teng thum, naingan yi, bata yi, sipuai, hih teng thum lo tawh hong tangtung lo dingin kei bang a um hi. Khat bek hong hi lo ding, bata yi khat bek hi thei lo ding, naingan yi khat bek hi lo ding, sipuai a veka hong kilom khawm ding. Tua ahih manin hih khempeuh amau tun a tonkhawm hi. Bata yite zong amau sep ding teng a sem, amau lam pana a sem ngeingai hi. Sipuai lam panten zong microchip a kipan sipuai lamten system a thak, a thak, a thak hong phuanphuan uh hi. Maw, in politic a zong pen, politic a zong pen amau hih Democrat te in hih leitungah tua Syria problem cih khawng, in a beisa Libya kumpipa a thahna uh cih khawng, leitungah dictatorship khempeuh a thah ding uh pen a gelna hi. Tua dictatorship khempeuh a veka a sin loin hih New World Order, hih nam thum pen lom khat hong suak thei lo ding. Tua pen kei san dan le ka muh dan ci ni maw. Kei san dan. In, tua hi in, in hih teng bel hong lom khat hamtang dinga kei bang a um hi. Maw, in, dena sanggampa cih dan, bata yi khat bek cih bang hi loin, hih teng thum kigawma na khempeuh hong hi. Hih teng thum leitungah hong picin takteh, nidanga sapi in a neih ngei aana, aana ahi church and state deihtaka hong len thei pan ding. Maw, in sapi in tua church and state, leitung naingan yi le bata yi deihtaka hong let theih nading a ci ni pen hih in hong vaihawm loh a phamawh. In hih hong tun mateng, hih na khat mateng pen tua bang hi in. A yang bangtan sawt ding hiam? Leitung kumpite in kum 15 khawng a sawt lai ding, 2030 dingin seh napi in. A yang Pasian in kum 2 kum 3 sungin zong hih thei, zong sauvei thei en kigen lo. In dena ka gen nop phawk kik leng. In i kidop dingah, Ken bel bangmah thei keng a, kei theih zah ciang kong gen nop ah, i kidop dingah tua dena ka sim laibu a bawlpa in bang at hiam cih leh, a bawlpa min pen mangngilh ing a, a bu hong pua kha keng, en sah mahmah in ah, The Last Day Event a cih tua na zong leu ciang a busa tuapa sungah, tuapa i atna sungah, ei Adventist sungah hih banga lawlaw a mate, lawlaw a ci ni, kum tua zah sung Sunday law hong tung ding, kum tua zah sung tua ci ding hi, tua ci ding hi ci a, i Adventist sungah i om ngei pen 22 vei ngei bang om khin hi ci ei ve. Tua dana group no khatkhat in Topa i sung kum ta ding, hun bei ta ding ci zel in hong bei zel in, pawlkhat in tua ci ding hi ci zel in hong bei zel, tua pen Adventist sungah 22 vei bang om ngei khin hi ci ei ve. In tua i takte i kidop ding tampi om, thu i ngaihsut ding, zaipi taka i ngaihsut ding om sa ing. In kei zong bel a tihciah bangmah gen thei hi tuan keng. Kum nih ci leng kal khat mahmah kup khop om dan di le kilawm hi maw taw. Bul pan mawk leng in, zom to lai ni na, khat bekbek om lai. Paul in a sih ding a kitel ciang, kei a dingin kham lukhu in hong ngak hi ci-in gupna ngah ding a kitel lam gen pan hi. Vantung gam lut mateng gupna ngah kitel ing i ci ngam diam? Ci ngam, cih ngam leh bang hang, cih ngam kei leh bang hang, cih ngam leh bang hang cih ngam ding. A kitel belbel na, cih ngam leh, cih ngam kei leh bang hang, cih ngam kei leh, cih ngam leh bang hang. A ci nuam ai tam. Cih ngam leh bang hang, cih ngam kei leh bang hang. Ken khulung phaw nang lei kha in pet a cih dan in ah, hong gen masa ning in ah, a dotna pen zong Paul in a sih ding a kitel ciang, kei a dingin kham lukhu in hong ngak hi ci-in gupna ngah ding a kitel lam gen pan hi. Vantung gam lut mateng gupna ngah kitel ing i ci ngam diam? I cih ngam keh bang hang? I cih ngam leh bang hang? Kitel e. Khatna ken Kha Siangtho a ngah nai lo hi mawk ka hiam? Piangthak cih bang khatvei bek piangthak ing ka cih ding hun om het lo ai ve kei. Se, se. Piangthak lo, piangthak kei ci ei cih khat Kha Siangtho in hong hilh a piangthak ing ei ci-a ka kitheih nading khatvei bek om lo. Tua leh a piangthak lo kai dia zong thei lo. Ahi hang khatvei ni teh Kha Siangtho in hong lawng takpi hen la, dena ka gen pen gentehna in tua bang, gupna ngah ding kitel sitset thei ding hi leng bel, bangci dia tua pen kei a khial hi ning in. Ahi hang na ngai o, na lem o. Paul uh Timote nihna a lian. Na lem sia la Laisiangtho mun ning sim ning. Paul uh kammal lian. Aw. Timote nihna a lian 4 a neu 7. Na en un la na muh khit uh teh ken hong sim ning. A version kibang lo ahih teh. Timote bangzah e? A lian bangzah? A neu? Nana zong lo ne yom ci mai nga. Nana mu khin maw? Khai, ken kong sim deh. Galdona pha ka do khin hi. Tai kidimna ka tai zo a, upna ka kem cing zo hi. Tu-in thumaanna thukhenpa in, thukhenpa Topa in tua ni ciangin kei hong piak ding thaman, thumaanna lukhu kei a ding a om zo hi. Kei bek hong kipia loin amah a kilat ding lawpa a ngak khempeuh zong a pia ding hi. Gupna ngah ding a kitelna hiah kitel siset mate. Kitel siset ahi ve. Taina ding lamah mong dongin kitai zo hi, upna thu ka kem zo hi, tua kipan dikna lukhu kia ding kikoih khol zo hi. Tua ni ciangin thukhen, thumanna thukhen pan tua lukhu keng pia ding hi. Kei bek hong pia lo ding, amah hong pai ding a lamen mi khempeuh zong pia ding cih pen Paul a sih mai-in gupna ngah mahmah ning ei ci hi a ci kai ve aina. Na thukim uh hia? No tua dan mah na lau hia? Kitel mate. Kitel mahmah hi ve. Hih bang hun a at a, thong sungah a om lai. Koi ah? Rome ah thong sungah dungeon ci-in lei sung to-in a lei dawnah huziau, palenpa om lo. In tua takah sikkol tawh, a khut a sikkol tawh, a khe a sikkol tawh, Timote a laikhakna a khut a khitui luanga a at ahi ve. Bang hanga hih tak pan kahto in hileh, thu kisit leh kithat ding hita. Rome ah kumpipa in that ding hita ahih cianga ama a ding lamen nawn lo. Tua bangin that kei leh zong tua sungah om leh a dam dia. Huih hoih lo mahmah, a suda tam in kei bang Malaysia thong kia leng sih ngap kaih cianga thong kia ding lau cih taka lau kai ve. A diakdiak a hiah Pa Piangte in thong kia ding ut kisa mawtaw tunga a kah dan hi loin, kei bel thong kia ding nak lau, thong kia leng kei ka tui dawn, ka omdan kibang lo dingin a dam lo sa hi-in si mahmah dinga ki-um kaite thong kia lau kai ve. Paul uh zong tua dungeon a omna leito in, leidat hoih loin, i John Huss te khawng mangte a lakkhiatute a thah loh hang asthma vei mang e, a na mang gawp e, a dam nawn lo gawp e, a damsa a khumhuai hanga tua bang munah dam nawn lo. Paul uh zong tua tekah koih le, koih koih le zong si ding, lakkhia le lah kithat ding, tua dinmun a khitui luanga a at ahi ve tua pen. A si ding hita, bangmah teel nei om nawn lo dinmun ah pau ahi ve hi. Na en uh, tua bangmah in tun hih ei zong thong kia hih se lo hang i ci ni. Ka naudalpu, ka naudalpu hong tun kuma hong nusia e. In a gil sunga, a gil na in a gil sungah ka et uh cianga, a gilpi a ngoi ci-a, a gilpi uh hui bing maw kai ve. In tua pen aman zong thei pian ta, tete in gen hiam, aman thei hiam khat a. In a si ding a kitel khit a sih loh hun tampi om. Ken hehnem i Pasian kiangah ki-ap lel in, hoihtakin na lungsim sungah na mawhna khempeuh ki-ap inla, lungnuam takin om thei ding Pasian hong maisak leh i sih leltak pen bel a kitho kik ding hi. In tuate ka dot ciang aman zong gen e, a lungnuam kitel gupna ngah ding pen ngah ning, ka lungnuam mahmah. Tel lel ing. Pasian maisak hi cih thei hi ve. Amah a si ding hita, si nai lo. Tua bang lian ma in Haukip Lamka i Lalkhoi Hen Haukip. Tua pa zong Puna pana a gilpi cancer mah tawh hong ciah in, a sih ma in bang ci, ka kitel e. Gupna ngah ning, lau het keng. Gupna ngah ning cih kitel ahi ve. Amau a sih ding thei in, si ta ding hi lel in, a lungsim sungah bangtan ki-ap hiam thei lo. In tua pen lungnopna, Paul uh bang lianin lungnopna ngah thei tham hi ahi ve. Ei hun in zong aina. Tun ngaihsun kik o. Khat na lem kik leuleu aw leh, Paul uh a lian maw? Tua pen a sih kuan, a sih ding cianga a kampau hi in. Korintu masa a lian 9 a neu 27. Korintu masa a lian 9 a neu 27. 25 pan hong sim ning e, na na en uh. Na mu hia? Ok, ka sim dia. Na ngai uh le no zong na tek na sim un la. Kidemna a kihel dingte peuhmah nakpi thupi takin a kisin uh hi. Upna kalsuan dan gen hi. Amaute a kisei lukhu ngah nadingin kidem uh hi bek hi. Ahi hangin eite ahileh a kisei lo lukhu ngah nadingin i kidem hi. Tua ahih manin tupna mel a nei lo mite a tai bangun ka tai kei hi. Huih lak a tum mi bangin ka do kei hi. 27na, tua bang lel bek hi loin midangte tunga thu ka hilh khit ciangin pahtak man sang dingin ka cin lah phing loh nadingin ka pumpi tumin sila-in ka kibawl hi. Hiah a version dangah, note kong hilh khit teh Korintu khua mite aw, note khempeuh in kei hanga gupna na ngah khit uh teh, kei gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi tumin ka kibawlsia hi, ci a version Kam Kha Thang a tena penah. Hih takah Paul uh bang dia hiah lau a, Timote sungah lau lo a, a hang bang ahi? Hih hun lai-in thongah a omna om lo, vak kawikawi, khial thei, a mit tawh khial thei, a kam tawh khial thei, a pau tawh khial thei, vak kawikawi dam lai. Aw, kei in noteng kong hilhna hanga noteng in gupna ngah in. Ahi hangin kei gupna ka ngah loh ding lau-in ka pumpi kitumin kibawlsia ing ci ahi ve. Kisek kul, kidek kidam kul a ci ahi ve, kikhial thei ahih manin. Hiah noteng khempeuh kei hilhna hanga gupna ngah, ahi hangin ken gupna ngah lo thei hing ci ahi ve. Koi deih zaw? Hiah a hiang a sih ding ciangin, hiah khekol tawh khutkol a, khut a sikkol tawh i dungeon sungah om, lei mial lakah om. Tua koi ah kilakhia kei in, tua cik om le zong a si ding, lakhia le la kithat ding, tua laitaka kampauna tai nading mong a bong, ong kitai khin ing, upna thu kem zo ing, kei tua kei man kei a ding nuntakna lukhu kikoih zo hi ci. Mi tampi takin tua kammal deih in, nungta lai in, vakvak lai in, gupna kitel ing ci. Kei bang gupna kitel ngei kei a ci kai ve. Ahi hang kitel ngei kei ka cih teh khial kha ding ka hih mana dena ka nau Dalpute, i Lalkhuahen Haukipte ka gen maw. Ei zong tua zong hi thei ahi ve. Ahi hang tua ma sunga tua midangte cih dana vak lai in gupna ka kitel hi, gupna ka ngah hi cih mawkmawk pen ei le ei kipia lai lo anga, Pasian in hong piak le ngah ding ve, i kamtanna hang gupna ngah lai lo anga, i mihingte hanciamna tawh gupna kingah lai lo a, i thumanna, i gamtat, i khoi a khempeuh Topa in upna in hong sansak le hehpihna tawh gupna ngah dingte hi vang. Bang hanga gupna ngah ing cing ei kitel thei ding. Tua pen kei sandan hi, a dang a gen nuam om le gen dih uh le. A mawk napi hi, gupna amah le amah kipia hi lo pia. Pasian hong piak ding ven, Pasian in hong piak ahih leh ngah ding, hong piak kei leh ngah lo ding. Efesa lian a neu 5 maw, a neu 8 ah, Efesa lian 2 a neu 8 ah. Ei gamtatna hang hi lo, ei hoihna hang hi lo, Pasian hehpihna hang bek hi na. Pasian in hehpihhuai sa in upna hong simsak leh hehpihna tawh gupna hong pia ding ahi ve. Hebru lian 11 sungah upna in i ngah nai lo khat a ngah banga kingaihsutna hi ci. Tua tawh teh leng bangci i ci dawn ding? Ken dena tua hong gen hong nong pang le. A kitelte a patau hi zaw ina, a kitel hi. A thu in maw, a kitel hang kitan theih ciang a patau hi. Ahi hang a kitel khempeuh zong lauhuai veve, gup ngah hi tuan lo hi. Cin dawng nuam ing. Bang hiam cih leh gentehna in i Titanic a galhangte bang, amau misa pia ina tua tawh vantung gam kah dinga kithuai a, a pai uh hi tua kai ve a thu a, Jesu i te ci mai ni maw. A ngah dia ngah lo ding hi cih kei bang a um e maw. Ahi hang tua ngah lo dinga, ngah ding i up mana, i upna tawh kingah hi ci i up mana ei zong pen a ngah nai lo pi a ngahte tawh i upna, i tun nang kibang hi cih tawh hin. Ahi hang tua teng khempeuh pen bel upna tawh a kilakhol hi, nungta lai ciang a kikekik thei hi cih dan lamsangin ngaihsun zaw leng siapa cih tawh tua dan na ken ngaihsun ing. Hih lai-ah problem om. A problem pen bang hiam cih leh upna nih om. In hih lai-ah tu nungin i lesson sungah assurance of salvation cih khat hong lut ahi ve. Maw, assurance of salvation cih khat hong lut, i lesson sungah zong lut. In ei Adventist ten assurance of salvation a nei lo maw ci leng a nei lua. Khat. Tua ciang pawl dangte i gen assurance of salvation khat, nam nih om. In tua sungah nam nih sungah bang om hiam cih leh a basic pen pawl dangte gen pen gupna kitan thei lo assurance of salvation khat. In Adventist ten i gen assurance of salvation hi in gupna kitan thei tua khat. In ei Adventist ten assurance of salvation i gen takteh Pasian i hoihna, Pasian hong piaksa pen kicing lua hi, muantak cing lua hi cih tawh assurance of salvation a gen hi ve. Ei hoihna, ei lam pana, ei dikna le ei hoihna tawh ken ka la ding, ka ong ding, ka sang ding cih tawh a gen hi lo. Pasian hong piaksa pen kicing lua, muantak cing lua hi cih tawh a gen hi ve. Ka tel theina, i tel theina. In dena le ten dena langkhatte i gen leuleu pen gupna ken ka um hi, ka ngah ding hi, ka ong ding hi, gupna ka ngah khin hi, ahi ve. I gen dan kibang lo. Ahi a subject khat, subject khat veve i gen kibang lo hi. Ci khat tua om in tua i telsiam ding ken tua khat hong hawm nuam ing. Maw, in a thu a bel assurance of salvation veve ahi ve. A gawngsin kibang maw, ahi na, a thulu kibang. Ahi hang updan kibang lo. In hih lai-ah Pasian hong piaksa pen muantak cing lua. Jesu in a sep ding teng sem khin. Ahi na, Pasian hong itna pen muanlah ding hi peuhmah kei cih assurance ei Adventist te i kihilhna maw, i sandan. In amau a bel um na upna le ngah khin hi cih tawh hi. Tua khit takteh nihna ah, den in Sia Pau in, ken pianthak hun ka nei kei hong ci hi. Thei keng hong ci hi. Leitungah mi tampi a om lakah nam nih in kikhen hi. Zu dawndawn, za teptep, na gugu khat, thakhat thu in a kikhel takteh a kikhel hun kithei hi. Amah pen a neu a kipan mihoih zong hi kha ding hi. Tuate in amah thakhat thu a kikhel lam kithei lo hi. Bang hang hiam cih leh, amau pongman khin e, Lai Siangtho tawh pongman a khangto khin, pangto khin. Tua ni in ka piangthak hi, tua ci-in, tua ci-in ci amau kithei mel. Amau hih a process sungah khangto to, khangto to, khangto to khin. Pawlkhatte pen a gol khit bangmah Pasian langdo lua kisa, hih theih hih mawh khempeuh a hih khit uh takteh hong kikhel ten a pianthak lam uh kithei hi. Tua khat ken hong hawm nuam ing ei. Tua ciang, tua le, gupkhiatna kitel, ei sungah kitel ding hi cih khat lesson om hi lo hiam a ta. Lesson a nungah gupkhiatna pen kitel ding hi ci ahih teh. Koi pen, tua pen koi ci kitel ding hiam, tua khit teh, tua le i Khristian nuntakna, piangthakna kitel lo i cih pen ahi ding mah hiam, ahih kei leh i kipianthak a kithei ding hiam? Kua hi, Nicodemus pen Topa Jesu tawh hong kimu in, hong kimuh teh Topa Jesu in pianthakna suahkikna hong gen in, Jesu a sih khit teh kamsang nu a atna piangthak hi ci mawk ahi ve. Tua pa maw, piangthak in ah, a nunlui teng nusia in, Jesu Khazih hangah pawlpi, hun nunung pawl, hih pawlpi dinna a neihsa teng khempeuh hi pia in, ama nuntakna pen mihau pan mizawngah kiamsuk in, tua bangin ah pianthakna hong nei hi cih khat in, gupkhiatna pen kitel ding hi cih khat le ken ka behlap nop ah, Pasian awzakna, Kha Siangtho awzak theihna pen gupkhiatna kitelna hi tam. Johan a lian 10 a neu 25 te ah, Topa Jesu in a neu 26 ah, ka Pharisee-te kiangah, no ka thu za in hong um lo, bang hang hiam cih leh no pen ka tuu hi lo na hih man uh hi. Ka tuuten, 27na, ka tuuten ka aw za in thei in kei hong zui hi ci mawk ahi ve. Johan a lian 3 a neu 16, i thutan hi e, Pasian in a tapa khat bek a pia. I mit tawh i muh teh, hih pen keng keng a zong to ngai. Ai, i mit tawh kigensak thei lo. Ai hang mai gamtatna tawh bangci kipen lian thak mai ci kimu thei ci maw. Lungdam mahmah ing ei. Hih bang na i theih loh te. Hih banga siate lungduai taka amau i theih sunsun hong hawmsawn uh mate, hampha i kisa nak guai. Hih bang hun manpha i ngah pen, hih bang hun i ngah khak pen, lungdam mahmah hang. Siate tungah zong lungdam in, pawlpi mite tungah zong lungdam mahmah ei. Kicinna bangmah om ta kei leh, ko i hih theihna dena a tungah ka cih dan mah in ah, i AY zat loh bang sawt lo ta in ah, i zat dan ding nangawn kibialbual kei le kilawm in, i khialhnate hi zong in ah, i kicin lohnate hong ngaidam un la in, tua ciang tawh AY hun a man a hial bawl hi ni in ah, inntek lam panin ah, hun hong gen nop khawng om leh, hun tek lam pan hi zong in ah, gospel lam pan hi zong in ah, hun tomno khat mate, nai 5 ciang in ah i hun neih in, tua ma in ah, tom kimcing, inntek te hi zong, gospel te hi zong, tua tung panin ah hun themcik la ni maw. Nuam zungzung, nuam ngaungau i mate guai.